To dol rok haino hai lamsogo norok nani kwtal video o taisa haino hai aswk norok jotono kaham kwrwng tonglaina tei safe tonglaina hwnwi hwnkhe ang kaham kwrwng tongmani bagwino taisa norok bai malai sakha. Haino hai hwnkhe o khepi to exam ni bagwi belai no tamo sanai tension o tongo, mane exam da hamnai hamya amo hai ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng tini taisa exam rok bo paikha hwnkhe kisa kam tongkho, practicum ni bagwi chwng kisa kagoj rok kari painani thanani nai tongo, hwnkhe bazar o thalai sinai ta, hwnkhe bazar o thangwi kisa khata rok pailainai, hwnkhe kisa guri tei abo hai ta, hwnkhe chini oro hoite to 10 taka bara nango pura thangnani simi phainani 10 taka. Aswk hachal ya gana no hwnkhe chwng tabuk thanglainai twrwk twrwk chini pal baksa khai. Tamni bagwi hwnkhe chwng exam paimani miya o exam paikha hwnkhe chwng gurijak ya kho, kisa phano ongkhorjak ya kho, mane hostel o mang tonglaikha hwnkhe sapung sapung tonglaikha hwnkhe tini to taisa class rok wnglaikha hwnkhe practicum ni bagwi class rok wngwi tongo hwnkhe sir song sakha norokni intern khaina nangano hwnkhe tei kisa pora rok rwikha hwnkhe chwng amono swinani bagwi. Tamo nang khe khata rok chwng tujakliya nokni hoite chwng je swngno ta swi tulaikha hwnkhe amoni bagwi chwng tabuk thanglaina nai tongo ta hwnkhe to dol rok nai tongo chaya kwrwi ani video no jodi chajak hwnkhe subscribe like kaisa khai rwdi khai rwma dol rok chwng tabuk thanglai sinai twrwk twrwk norok nai tongdi ani video no chaya kwrwi. To chwng tabuk hwnkhe ko gate college ni gate ni baire ongkhor laikha bazar thanani bagwi. Dada bai chwng pal khe ongkhor laijak sabka taisa haino hai ko chini college gana o no kho. Hai ra dara tini teisa bazar thalai samnai ta. Twrwk twrwk. Exam ni bagwi, exam ni kam rok paiya kho tei kisa baki saki tongmano complete khaina bagwi chwng tini bazar o thangna nai tongo. Mane amo kisa khata rok paina bagwi norok nai swkang no sai rikha. Nai tong. Local market mo hwnka bong parani. Ekdom college bai gana. 100 meter ni bisingo mo bazar chikonsa. Oro no hoite chwng thalai nai ta. Ta kaisa market o. Asulai bede, asulai bede. Moni khai to, nung khai to, ate nung sinai. Kisa, kisa lachijak sinai ta. To dol rok tabuk hwnkhe chwng dogano haplaijak, khata rok nailai tongo, chwng jodi mo dam rok kha hwnkhe twlang lainai, hwnkhe dol rok abo hai ta hwnkhe chwng tabuk borok khai tongyango kho dam rok pailai tongo, hwnkhe ang kisa video rok nakha o jaga o. To dol rok eko chwng oro forest puro phaiwi khata rok pai pailaikha, pai tei borok tinta naharlaikha bo tinta borokni bagwi. Mo hwnkhe ani soto jimon chwla naithok tipo. Ani vlog rogo bono kwbangma norok nukha na, chwng oro kisu din tongnai borok bai chwng aswk din no. Chwng tini kha jaga kam nangwi phailaimani khata paina bagwi. Tamo hinkhe chini practicum rok assignment rok belai kheno gila gila sina nango. Hwnkhe khata rok paijak bagwi chwng tini ma phailaikha. Bazaro. Hwnkhe norok bazaro. Hwnkhe ani dol rok hwnkhe eko yango dogan, dogano borok dogandar no naisingwi tongo, hwnkhe ang hwnkhe yango achukgwi video rok banogwi tongo. Bo dogano sokphailaijak bo. Tabuk khe chwng eko thanda dogano sokphailaijak, le himlaimani leng sukha. Thanda sukha kisa nungwi thanda khailai. Eko yango chini da, pailai kene, nailai kene. Tabuk hwnkhe chwng kisa eko Sprite rok nungna bagwi nai. Ha? Abo jono kaisa se nahar mansu. Short piece. Jono jono kaisa. Yang rogo tongo chini sudu bai song rok. Chwng khe tabuk hwnkhe kisa nungjaknai manwi rok nungwi thanda khaiya khwnwi chwng tabuk ongkhor laikha, chwng hwnkhe tabuk hwnkhe thangsinai norok bai malainai teisa hostel o thangwi. Chwng pura bazar o thangwi khwnwi phailaikha, manwi rok chwng khata rok pailaikha, tini hwnkhe chini samung hwnkhe actually chwng bazar o thangmani kha, kaisa no samung chini tongmani kaisa, khata painani mane A4 size khata chwng aro practicum tei kisa misa swinani tongmani bagwi chwng amo painani ma thangkha, hwnkhe amo paiya hwnwi phailaikha, tabuk hwnkhe chwng kisa rest khailaiya hwnwi phailaikha, hwnkhe dol rok tei tamo sasinai. Hai ba hwnkhe chwng mane buphuru tong lengkha bazar o thangmani bo onek lengo aswk kutung bo borok ni oro aswk khe satung mane aswk khe tongo watwi rok bo phaiya amo belai no tongo hwnkhe mane chini ayang ni bai borok ni yang onek difference tongo watwi rok tabuk se jora phaiya bo chini ayang oro kom besi no phaiwi tongkha hwnkhe asa khe yang rok bo phaiya no hwnkhe tini video no pailai rwlai sinai malainai teisa kwtal video o haino hai tongthok norok phaiya.